All right, men. So, der Anleger am Fluss. Let's move. Eskortieren Sie die Gefangenen. Der is aa noch. Washington. Was hat der Gefangenen? Is ja grad einer. Der Anleger am Fluss, wo is denn der? Ja, pass auf, sieh mal schön da hinten. Das Dumme is, Granaten hab ich gar nimmi mehr. Recon. Let's move out. Alles verpulvert. Ja, die anderen zwei Hamperer, ha? Dann ja gar nix mehr. Mullen, get back here now! Was sagt er? Meckert schon wieder. Meister Peterson. Scheinbar is er nicht der Schnellste. Cover my left. Blakely, cover my right. Ja, der Trottel. Go cry to Mama! So, da hammer jetzt wieder mal Ruinen. Da was los, oder wie? Wobei, auf die Entfernung. Oh, da is er. Da wird allerhand geboten. Vorsicht, hinter Baum. Wobei, doch nicht. Mein Westen hab ich trotzdem. Wobei, mein Westen is wieder fort. So, der hat leider eine schwere Geburt erleiden müssen. Der gute Mo. Soldier, cover my left. So, der Mo. Der muss da rumrutschen. So, mal, wir waren die schön. Der brutal. Wer war denn das wieder? Seine Blendgranaten. So, wie schaut's denn aus? Die anderen kommen, oder? Mettihofer. Er könnt zur Abwechslung wieder e bissel was verdrogen an Heilung. Das macht er nimmer. Ja, du Schwein. Da is schon wieder der Gefangene. Der rennt voran. Aber hallo, die Kavallerie. Ja, Mann, aber wo wohnt denn der? Und der bessere Seiten. Die Helikopteraufnahme. Jetzt wollen wir noch e bissel ballern. Schützen Sie den Helikopter. Natürlich. Is ja sonst keiner da. Recon reports enemy position. Oh, jetzt mein ich, hab ich ihn unterbrochen. Understood. All systems go, sir. Everything checks out here. We've got some pretty strong winds from the east, but it shouldn't be any trouble to compensate. Roger that. You set, John? Check. Okay, let's do it. How about a little mood music, boys? Rebel encampment dead ahead. Ja, Freunde. Open fire! Gibt mir e bissel Trouble. Hey, my God! What the hell? Apparently these guys aren't music lovers. Ja, wie schaut's denn aus? Wie viel Ehrenrunden möcht er noch dran? So, die haben wir durchlöchert. Können wir abhauen. Ich glaub, die haben die Schnauze voll. Take out that gun emplacement. Ah, great shot! Ja, Buam, Abflug. Nächste Baustelle. Pass auf, Munition haben wir noch. Über 4000 Schuss. Langt schon. Ich schätze mal, meinen Helikopter kann ich nicht heilen. Glaub ich, nicht so gedacht. Ja gut, gleich zusammengerissen. Ja, Kumpel, brauchst nimmer greisen. Hang on! Einmal dranbleiben, sagt er. So, die hammer alle von der Brück geschossen. Come on, weiter geht's. Die eine Runde kann er sich sparen. My God, the rebels have SAMs down there. Raketen. We're almost home free. So, was hammer da? Ein Kanonenboot oder wie? Hey, Warboot. Taylor, come in. Haben Sie einen Bausatz? I'll read you, John. Go ahead. Call Sam and have him check out Manuel Vergara. He's an arms dealer who operates in this area. I think he supplied the weapons for the attack on Pureza. Over. We're on it, John. I'm headed to Pureza now with a full survey team. Over. I'll meet you there. ETA 1 hour.